Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Schönen guten Nachmittag, liebe zusammen. Wie geht es euch? Halo Waalaikumsalam. Kak, wie geht es dir? Es Ich geht bin mir erst gut, Frau Afi. Okay, super. Und dir, Sarah, wie geht es dir? es mir geht es Es mir geht, es es geht mir geht gut. es gut Okay. und dir Frau? Ja, mir geht's auch super, danke. Okay, also, es gibt hier nur zwei Personen, also Chelsea und, wer ist das? Mbak Jusi möchte später teilnehmen. Und Mas Muslimat, ich habe keine Ahnung, also wo ist er? Und dann Dwi juga izin tidak masuk. Oke, jadi kita cuma berdua aja. Ja, also machen wir zuerst ein kleines Review ja über unsere was ist das? Vorherige Materialien. Also, was haben wir letztes Mal gelernt? Apa yang kita sudah pelajari terakhir kali kemarin? Äh, Nebensatz mit wenn. Nebensatz mit wen, genau. Nur das? Oder gibt es noch? Iya, Nur das. Das ist ja über die Grammatik ya. Kemudian tentang Gramatik. kebahasaan yang lain mungkin kita juga kemarin belajar ungkapan ya, ungkapan untuk Ah, iya, ya, Ibn genau. Mhm. Glückli gitu-gitu. Genau. Glückwünsche aussprechen und auch sich bedanken ja. Also wie sagt man, wenn man über etwas Glückwünsche aussprechen oder bedanken, ja? Richtig. Also jetzt fortsetzen wir unser Material zu der nächsten Seite. Bitte öffnet euer Kursbuch, Seite 48. Okay, hallo Chelsea. Wie geht es dir? Frau Afi und Ihnen? Ja, danke. Gut auch. Okay, bitte öffnet dein Kursbuch, Chelsea, Seite 48. Fertig Frau? Fertig, Ramania, bist du auch fertig? Fertig. Okay. Also, was ist der Titel da in der Seite? Die Die Geburtstagparty? Geburtstagparty. Die Geburtstagparty. Okay. Und bitte lest, also oben der Titel, di atas titel itu, also kita di sini akan belajar wie drückt man Freude oder Bedauern aus, ya. Bagaimana cara seseorang mengekspresikan kesenangan atau ke apa ini? Kesedihan, ya. Bagaimana caranya dalam bahasa Jerman? Oke. Also gibt es auch hier eine neue Grammatik. Teman-teman bisa lihat di sana gramatik baru apa yang akan dipelajari, ya, yaitu refleksi verben. Oke. Also nun seht zuerst Frau, das ist Aufgabe Frau. 5a. Mhm. Aufgabe 5a. Was ist die Anweisung? Ramania, kannst du bitte lesen die Anweisung? Okay. Wo und wie feiern Sie ein Fest? Zum Beispiel Ihren Geburtstag. Sprechen Sie im Kurs. Okay, genau. Danke. Wo und wie feiern Sie ein Fest? Ja, zum Beispiel Ihren Geburtstag. Sprechen Sie im Kurs. Also jetzt machen wir nochmal sprechen. Oke, kita coba bicara lagi terkait ini Geburtstagparty ya. Wo und wie, di mana dan Okay. bagaimana kalian atau teman-teman menyelenggarakan sebuah pesta. Zum Beispiel pesta ulang tahun. Oke. Also, da gibt es vier W-Fragen. Wo, wann, wer, und was. Ya, also wo, di mana teman-teman melaksanakan pesta itu. Wann, kapan. Ya,
Ist das am Wochenende, abends, am Nachmittag und so weiter. Und wer kommt zu der Party? Siapa aja yang datang? Ist das deine Familie, deine Freunde, Kollegen und so weiter vielleicht? Und was gibt es in der Party? Oder was macht die Personen? Was machen die Personen in der Party? Ja? Etwas mitbringen vielleicht oder zusammen kochen, Musik spielen und so weiter. Es gibt da schon die Redemittel ya atau ungkapan bagaimana cara mempresentasikannya. Also, braucht ihr vielleicht ein Beispiel von mir? Oder mhm. Braucht ihr ein Beispiel? Okay, also ich gebe euch dann ein Beispiel. Wenn ich Geburtstag habe, feiere ich eine kleine Party mit meiner Familie und auch meinem Freund. Also wir feiern die Party lieber zu Hause oder manchmal im Restaurant. Ja? Und das machen wir am Abend. Okay? Und was gibt es in der Party? Also ich persönlich habe noch nie eine Luxusparty gefeiert. Saya nggak pernah menyelenggarakan pesta ulang tahun yang mewah begitu ya. Also gibt es keine Live-Musik und dann tanzen auch keine zusammen kochen. Es gibt ja nur etwas zu essen, ja, und dann einen Geburtstagskuchen natürlich und auch einige Geschenke von meinen Lieblingspersonen. Ya, dan juga ada hadiah dari orang-orang tercinta saya, zum Beispiel. Oke? Bitte, Oke. eine kleine Präsentation. Ya, yang sederhana saja. Bitte, also ich gebe euch 3 Minuten, ist es genug zur Vorbereitung? Oke, bitte. Mach, Ya, tadi Frau Afi, ya, kita buat. betul. Ya, berpacu sama W frage yang ada di sini. Wo, di mana? Ya, teman-teman menyelenggarakan party itu. Wann, kapan? Ist das nur Geburtstagparty? Auch nicht, ya. Jangan mungkin teman-teman apa namanya nggak mau mempresentasikan pesta ulang tahun, boleh yang lain. Zum Beispiel tahun baru mungkin teman-teman pernah ada pengalaman tahun baruan, boleh ya. Bagaimana pestanya? Oder vielleicht Idul Fitri, das kann auch sein ya. Oder Weihnachten, Natal bisa juga und so weiter. Ini apa ngirim ngirim ini ya, Bro, apa? Kayak ngirim undangan ke orang gitu? Nein, bitte macht eine Präsentation. Sarah, seperti Oh, yang tadi saya contohkan barusan, ya. iya iya. Oke. Chelsea, verstehst du mit der Anweisung? Ja, ich verstehe. Okay, bitte, ich gebe euch 3 Minuten, ja, zur Vorbereitung. Bro, yang 5A ya, Bro. Yap. A, A,
Halo Mbak Jusi. Ya, Oke. Angel dulu. Kita lagi apa ya, Pra? Ja, also wir machen zusammen Aufgabe 5a auf Seite 48 im Kursbuch. Asa. Okay. Ja, also wir machen eine Präsentation über Geburtstagsparty oder ja, über eine Party. Ja? 5A atau yang mana itu? 5A, betul. Oke. 5A halaman 48. Oke. Mungkin Mbak Jusi nanti lihat teman-teman dulu bagaimana. Dan coba nanti dipersiapkan juga. Oke, danke, Frau. Okay. Okay, also fertig mit der Vorbereitung. Wer ist schon bereit, eine Präsentation über Party zu machen? Ramania, bist du? Saya. Okay, möchtest du beginnen? Oke. Kalau salah maaf ya, Frau. Ja, falsch ist kein Problem. Dann mache When- ich eine Korrektur. Okay. Oke. When ich Geburtstag habe, feiere ich mit Freunden und die paar am Wochenende. Ich feiere in einem Restaurant. Meine Freunde bringen die Geschenke mit. Mhm. Udah. Dan? Okay. Also Iya. wann feierst du die Party? Am Wochenende. Am Wochenende. Okay. Also deine Familie kommen nicht zu der Party? Nein. Ach Nein. so, okay. Also nur dich mit deinen Iya. Freunden, ja? Okay, das klingt interessant. Danke sehr, Ramania. Super. Okay, einfach so. Mhm. Frau Ovi mau nanya, kan Ya, maksudnya yang mid-ringan itu kan tren bar verben. betul. Berarti yang saya buat meine Freunden beringan yang ke mid itu benar. Betul. Oh, oke. Oke, terima kasih. Gerne. Okay. Jetzt bitte wähl eine Freundin hier, Ramania. Coba pilih satu teman di sini untuk melakukan presentasi. Sarah, Chelsea udah mungkin Mbak Jusi belum dulu ya karena baru join. Sarah udah Chelsea, vielleicht. Sarah, gleich. Oke, Sarah. When ich habe eine Hochzeit, when ich eine Hochzeit feiere ich mit der Familie, meine Freunde und meine Kollegen. Ich mache eine im Park. Nein, ich mache ein Party im Park. Am Ende meine Party haben eine Musik spielen und tanzen. Okay. Das war alles? Ja. Okay, also Sarah, du hast schon verheiratet, meinst du? Sarah sudah menikah berarti? Nein, Oke, also itu Hochzeitnya siapa? Acara pernikahannya siapa? teman. Oke, also jadi kalimatnya kurang tepat tadi ya. Kalau misal pakai subjek ich. Kalau pakai subjek ich, Sarah bisa bilang when ich zur Hochzeit gehe. Ya. Oh, aku Also, iya. pikir kayak pendapat. Jadi kayak ini kayak menikah kayak gini gitu loh. Boleh juga sih kalau semisal mau dikarang juga nggak apa-apa ya. Cuman mungkin pilih party yang sekiranya Sarah lakukan sendiri begitu ya. Zum Beispiel Geburtstag aku pikir ya. Zum Beispiel Geburtstag oder Weihnachten ya, Natal mungkin. Oder
Silvester, Iya, iya. ya, tahun baru. Oke. Oke. Iya. Aber das ist ja kein Problem, ja. Okay, gut. Ja, danke, Sarah. Okay, das war eine gute Präsentation. Und jetzt bitte Chelsea, kannst du das machen? Ja, Frau. Okay. Wenn ich abschließe, feiere ich mit meiner Familie und meinen Freunden. Ich möchte meinen Abschluss in einem Restaurant feiern. Am, am Abend wird gefeiert und meine Familie muss und meiner Familie und meinen Freunden muss eine Geschenke mitbringen. Okay. Das war alles? Alles von mir. Okay. Also, ist die Party schon in der Vergangenheit oder noch nicht? Noch nicht, Prof. Noch Cuma saya nicht. bingung tadi yang am Abend gefeiert itu sebenarnya salah deh. Ah ja, genau. Deswegen, also benutzt bitte kein Perfekt, ja, wenn die Party noch nicht gefeiert wird, ja. Okay, tapi das war gut, das war super. Danke sehr, Chelsea. Okay, jetzt bitte Mbak Jusi, hast du etwas vorbereitet vielleicht? Oder einfach sprechen ya, bitte frei sprechen. Bicara langsung saja tanpa harus menulisnya ya. Das kann auch sein. Okay, Bira. Okay. Okay. Wenn ich Geburtstag habe, ich feiere mit Freunden, weil meine Familie nicht zusammenleben. Und ich fahre in mit Hause. Meine Freunde kommen und wir kochen zusammen. Mhm. Zum Beispiel Nudeln, Salat und einkaufen. Danke. Ah, das klingt interessant. Also wo feierst du die Party? Im Miethause Was kosan. meinst du mit Miethaus? Ah, Miethaus. Hm. Das ist nicht die richtige deutsches Wort. Moment mal. Oder einfach die Wohnung sagen, ya. Oh, Mhm. ich fahre in Wohnung. Karena Wohnung bukan berarti apartemen saja, tapi tempat tinggal, ya, Wohnung. Oke. Okay, danke, Frau Afi. Ja. Also ist das deine Party in diesem Jahr oder wenn, Mbak Yusi? Ja, Also ist das deine Party in diesem Jahr oder wenn? ja, dieses Jahr. Okay, also in diesem Jahr, ja. Ja, Super, danke sehr. Okay, danke alle für gerne. eure Zusammenarbeit, das war gut. Und jetzt machen wir weiter. Bitte seht Aufgabe 5c. Also 5b machen wir nicht, okay? Kita langsung aja ke 5c. Jetzt machen wir zusammen hören. Hören Sie das Audio. Zu wem passen die Sätze? T für Tim, A für Alia oder vielleicht beide. Ja, Alia und Tim. Notieren Sie. Okay, also hier findet ihr 6 Sätze. Oke. Dan silahkan ditandai itu kalimatnya siapa yang mengucapkan. Apakah Tim atau Alia? Ya, zum Beispiel Nummer 1. Machst du eine Party? Hast du dich entschieden? Ya, wer hat das gesagt? Siapa yang sudah mengatakan itu? Alia oder Tim? Oke, bitte hört das Audio. Also ich spiele das Audio zuerst. Bisa sambil dibaca dulu.
keenam kalimatnya. Oke. Hallo? Hi Tim, ich bin's. Und? Alles klar? Hallo, Alia. Ja, alles okay. Und bei dir? Auch alles gut. Du sag mal, du hast doch bald Geburtstag. Machst du jetzt eigentlich eine Party oder nicht? Hast du dich entschieden? Ach, ich bin irgendwie viel zu spät dran mit allem. Vielleicht will ich eine Feier machen, aber ich weiß nicht wann und wo. Na, vielleicht kann ich dir ja helfen. Und klar machst du eine Feier. Ich erinnere mich noch gut an letztes Jahr. Die Party war doch super. Ja, vielleicht. Hast du eine Idee? Warum feierst du nicht bei dir zu Hause? Jeder bringt was zu essen mit, dann ist es doch gar nicht so viel Arbeit. Ja, aber du kennst doch unseren Nachbarn. Der mag uns nicht und schimpft immer, dass wir so laut sind. Ich glaube, da kann ich nicht zu Hause feiern. Das gibt nur Ärger. Ich will ja, dass die Leute auf meiner Party Spaß haben, sich unterhalten und tanzen. Ach so. Vielleicht kannst du in einer Bar feiern? Weißt du denn schon, wie viele Leute du einladen willst? Ich weiß noch nicht. Vielleicht 30 oder 40 Personen. Aber ich weiß ja auch gar nicht, wer Zeit hat. Also komm, jetzt sei mal nicht so negativ. Hast du heute Abend Zeit? Wir können uns doch treffen und deine Party richtig planen. Echt? Das ist wirklich nett. Danke. Na also, treffen wir uns im Café Kosmos um 7:30? Im Café Kosmos? Das ist eine super Idee. Vielleicht kann ich ja auch da feiern. Das können wir ja dann nachher gleich fragen. Also, ich freue mich schon sehr auf die Party. Super. Bis heute Abend. Ciao! Okay. Also das war das Audio. Habt ihr schon entschieden? Sudah Noch menentukan? einmal, Frau. Noch einmal? Oke. Bro, putus-putus. Suaranya putus-putus. Oh ya? Di akhir ada Iya, suara Alia yang agak-agak. putus. Oke. Sepertinya jaringan saya mulai lemot ya. Entschuldigung. Karena di sini lagi gerimis ya, teman-teman. Saya rasa itu mempengaruhi jaringannya. Saya izin off cam ya, supaya Iya, suaranya dari tadi lebih makanya jelas. Prof lagi ngomong putus-putus juga. Oh gitu. Di Ramania juga putus-putus. Agak, Frau. Oh, oke. Saya coba putar lagi ya. Semoga aman. Hallo? Hi Tim, ich bin's. Und? Alles klar? Hallo, Alia. Ja, alles okay. Und bei dir? Auch alles gut. Du sag mal, du hast doch bald Geburtstag. Machst du jetzt eigentlich eine Party oder nicht? Hast du dich entschieden? Ach, ich bin irgendwie viel zu spät dran mit allem. Vielleicht will ich eine Feier machen, aber ich weiß nicht wann und wo. Na, vielleicht kann ich dir ja helfen. Und klar machst du eine Feier. Ich erinnere mich noch gut an letztes Jahr. Die Party war doch super. Ja, vielleicht. Hast du eine Idee? Warum feierst du nicht bei dir zu Hause? Jeder bringt was zu essen mit, dann ist es doch gar nicht so viel Arbeit. Ja, aber du kennst doch unseren Nachbarn. Der mag uns nicht und schimpft immer, dass wir so laut sind. Ich glaube, da kann ich nicht zu Hause feiern. Das gibt nur Ärger. Ich will ja, dass die Leute auf meiner Party Spaß haben, sich unterhalten und tanzen. Ach so. Vielleicht kannst du in einer Bar feiern? Weißt du denn schon, wie viele Leute du einladen willst? Ich weiß noch nicht. Vielleicht 30 oder 40 Personen. Aber ich weiß ja auch gar nicht, wer Zeit hat. Also komm, jetzt sei mal nicht so negativ. Hast du heute Abend Zeit? Wir können uns doch treffen und deine Party richtig planen. Echt? Das ist wirklich nett. Danke. Na also, treffen wir uns im Café Kosmos um 7:30? Im Café Kosmos? Das ist eine super Idee. Vielleicht kann ich ja auch da feiern. Das können wir ja dann nachher gleich fragen.
Also, ich freue mich schon sehr auf die Party. Super. Bis heute Abend. Ciao! Ya, fertig mit dem Audio. Bagaimana? Masih putus-putus kah, teman-teman? Besser. Besar? Enggak. Enggak, oke. Also, Iya. di Sarah juga masih ya. Oke, also dann probieren wir ya die Aufgabe direkt zu antworten. Kita coba langsung jawab saja. Oke, kita lihat nomor 1. Machst du eine Party? Hast du dich entschieden? Wer hat das gesagt? Tim oder Alia? Apa? Alia. Alia? Oke. Alle stimmen zu Alia ya. Oke, also genau. Ya. Betul. Nomor 1 itu yang mengatakan adalah Alia ya. Oke, jetzt Nummer 2. Wer hat das gesagt? Ich erinnere Alia. mich. Alia auch? Sarah, was ist deine Ja. Antwort? Okay, also Alia. Richtig. Ja, ich erinnere mich gern an die Party vor einem Jahr. Was bedeutet erinnern? Erinnern. Es gibt ein neues Verb da in dem Satz. Senang. Senang? Ya, Ich denke nicht. Artinya mengingat. Ya, mengingat. Ich erinnere mich gern an die Party vor einem Jahr. Saya mengingat saya mengingat party atau pesta yang sudah dilaksanakan 1 tahun lalu. Okay. Good. Also di nomor 1 tadi ada entschieden juga. Was ist entschieden? Ini partizip 2 dari entscheiden. Was ist das? persiapkan. Persiapan. Mengambil keputusan. Memutuskan, betul, memutuskan atau menentukan. Ya, machst du eine Party? Apakah kamu akan menggelar pesta? Hast du dich entschieden? Apakah kamu sudah menentukan? Ya, oke, good. Jetzt Nummer 3. Nomor 3. Tim oder Alia hat Tim. das gesagt? Tim, ya, genau. Mein Nachbar ärgert Tim. sich, wenn wir laut sind. Ya. Nah, itu juga menjadi masalahnya tim ya. Sehingga dia ragu untuk menggelar pesta karena tetangganya ärgern. Was bedeutet ärgern? Marah. Marah. Marah atau terganggu atau kesal ya, das kann auch sein. Ya, karena tetangganya marah ketika mereka ribut. Wenn sie laut sind, ya. Oke. Gut. Nummer 4 jetzt. Ich hoffe, die Gäste tanzen auf der Tim. Party. Tim auch. Genau. Ja. Unterhalten. Weißt ihr, was bedeutet das? Menghibur. Tidur? Ist das so? Menghibur. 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 Ya, sepertinya bisa juga. Oke. Menghibur bisa juga. Unterhalten juga ya, bisa menghibur, bisa mengobrol, ya. Das bedeutet unterhalten. Und dann Nummer 4. Treffen wir uns heute Abend? Alia. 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 Genau. Und der letzte Nummer. Ich freue mich auf die Feier. Alia. Ya. Auch Alia, ya. Oke. Das war gut. Danke alle. Nah, dari Aufgabe yang sudah kita kerjakan ini, ya, 5C
lernen wir eine neue Grammatik, nämlich Reflexivverben. Oke, teman-teman coba lihat tabel yang ada di sana. Tabel berwarna orange. Oke, also, was hat ihr gewissen über Reflexivverben? Apa yang teman-teman ketahui dari Reflexivverben? Mungkin sebelumnya ada yang pernah belajar? Also, ich verteile ein PPT ya. Ist das schon sichtbar? Sudah terlihat belum PPT-nya? Ya, Sudah. Oke. Also, Reflexivverben. Kita coba lihat tabel di sini ya. Ada satu yang sudah terjawab di sana. Teman-teman mungkin bisa perhatikan yang di layar ya. Ada satu yang sudah terjawab. Ihr freut euch. Oke, ihr freut euch. Was bedeutet freuen zuerst? Ini kan dari kata freuen ya. Apa artinya freuen? Terlebih dulu kita coba artikan. Senang. Senang, bahagia. senang, bahagia, genau. Freuen ya. Senang atau bahagia. Also ihr freut euch. Artinya kalian bahagia. Oke? Nah, yang teman-teman perlu perhatikan di sini adalah ada kata euch ya di sini. Jadi refleksivverben itu adalah verba yang objek langsungnya merupakan subjek dari kalimat itu sendiri. Ya, versteht ihr? Jadi objek langsung yang ada dalam kalimat itu adalah subjek itu sendiri. Oke, kita coba lengkapi yang lain. Ich erinnere, bla bla bla. Nah, ini kira-kira apa jawabannya? Mich. Ich erinnere mich. Oke. Gut, richtig. Und dann du entscheidest, bla bla bla. Di. Dich, oke. Und jetzt er, sie, es ärgert. Apa di sini kira-kira? Ramania, weißt du die Sie. Antwort? Ya? Zi. Sich. Er, sie, es ärgert sich. Oke. Was bedeutet ärgern? Tadi sudah ya. Kita bahas ya. Ärgern. Marah atau terganggu. Oke. Jetzt wir treffen. Wir treffen Uns. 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 Kalau ini saya rasa teman-teman sudah sering ya dengar. Wir treffen uns heute Abend oder wir treffen uns im Restaurant und so weiter. Treffen, bertemu. Oke. Jetzt die letzte. Sie mereka oder sie Anda unterhalten. Sie. Unterhalten sich. Sie. Sich, genau. Ya. Jadi ini yang namanya refleksivverben. Verba yang objeknya, ya ingat, yang objeknya merefleksikan subjek. Alias objeknya adalah subjek itu sendiri. Ya. Tapi dalam bentuk refleksif pronomen. Ya, objeknya ini dalam bentuk refleksif pronomen. Jadi bukan ich erinnere ich. Nein, ya, oder du entscheidest du. Nein. Tapi dalam bentuk refleksif pronomen. Mich, dich, sich. Oke? Ya, sampai sini dulu teman-teman. Apakah ada yang ingin ditanyakan sebelum kita latihan terkait refleksif verben? Saya izin bertanya, Prof. Ya, bitte schön. Untuk verbnya itu ada verb pekerja tertentu atau gimana? Es gibt keine besondere Regeln. Ya, tidak ada aturan tertentu. Tapi tidak semua verba dalam bahasa Jerman itu refleksif. Hanya beberapa saja. Ya. Sedikit. Oke.
Saya penanya, Frau. Hmm. Berarti yang verba yang ada di sini maksudnya subjeknya contoh ih, erinere, habis itu mih. Berarti maksudnya kalau buat kalimat bakal habis verba itu pasti kalau contohnya iya berarti diikuti mih gitu. Betul. Yap. Kita coba lihat contohnya. Ada di Aufgabe 5C yang tadi kita bahas ya. Oke. Ich erinnere, coba lihat kalimat 2. Ich erinnere mich gern an die Party vor einem Jahr. Ya, saya mengingat pesta tahun lalu atau 1 tahun lalu. Kemudian contoh lain, mungkin dengan verba entscheiden atau memutuskan atau menentukan. Hast du dich entschieden? Ya. Hast du dich entschieden? Jadi bukan hast du entschieden saja. Ada dich di sana. Ya, ada refleksi subjek di sana. Ya. Yang mana dia menjadi objek. Hast du dich entschieden? Apakah kamu sudah menentukan? Oke, contoh lain yang ärgern. Mein Nachbar ärgert sich, wenn wir laut sind. Tetangga saya terganggu atau tetangga saya marah ketika kami ribut. Oke? Mein Nachbar ärgert sich, wenn wir laut sind. Kemudian contoh lain. Mana? Treffen. Ya. Treffen wir uns heute Abend. Kita bertemu malam hari ini. Ya. Yang perlu teman-teman ingat, mich, dich, sich, uns ini dia tidak memberikan makna apapun dalam kalimat itu. Ya, dalam artian dia tidak mengubah arti. Contoh mungkin kita pakai verba yang lain ya, verba yang bukan verba refleksif. Mungkin lesson. Was bedeutet lesson? Membaca. Ya. Membaca. Mungkin kalimat sederhana. Saya membaca buku. Was ist das auf Deutsch? Was ist das auf Deutsch? Nein, das ist kein reflexive verb. Kita pakai contoh yang bukan verba refleksi. Gimana? Ich lese Buch. ya, lese ein Buch. Ya. Lesson itu bukan verba refleksif. Oke. Nah, seandainya kalau kita refleksifkan verba lesson ini, ya, seandainya ini kita pengandaian saja ya. Berarti ich lese mich ein Buch. Apakah mich ini mempengaruhi makna? Tidak. Ya. Artinya kalimat satu ich lese ein Buch dan ich lese mich ein Buch ini artinya sama. Saya membaca buku. Ya. Oke, tadi saya katakan apa namanya? Mich, dich atau apa istilahnya refleksif pronomennya itu tidak mengubah arti. Ya. Jadi anggap saja dia nggak ada. Tapi ada begitu ya. Dalam artian dia ada tapi nggak memberikan arti yang lain dari kalimat itu. Wir treffen uns heute Abend ya. Kita ketemu malam hari ini ya. Jadi bukan kita ketemu kita malam hari ini ya, enggak diartikan begitu maksud saya. Oke? Verba apa lagi, Frau, yang refleksi verba nanti saya inilah berikan listnya ya. Saya kirimkan listnya ke grup. Es gibt einige Verben ya. Birefleksif sind. Tapi tidak banyak, hanya beberapa saja. Oke. Untuk saat ini kita pelajari verba-verba yang ada di buku saja dulu. Erinnern, entscheiden, ärgern, treffen, freuen, und unterhalten. Oke. Nah, sekarang coba kita lihat di bawah tabel. Es gibt schon eine Aufgabe da über reflexive Verben. Aufgabe 6c. Ja, 6c. Ergänzen Sie die Dialoge und lesen Sie sie vor. Oke, kita diminta untuk melengkapi kalimat ini dengan
Refleksi Verben. Es gibt schon da ein Beispiel. Sudah ada contoh di situ. Ya. Contoh untuk dialog nomor 1. Oke. Schön, dass ihr alle da seid. Ich freue mich. Ya. Bagus bahwa kalian semua datang atau kalian semua ada di sini. Ya, saya sangat senang. Ich freue mich sehr. Saya sangat senang. Vielen Dank für die Einladung. Oke. Pilihan refleksi verbennya sudah ada di atas. Ya. Sich freuen, sich entscheiden, sich entschuldigen, sich treffen, sich erinnern, oder sich verabschieden. Mungkin ada yang teman-teman belum pahami artinya? Sich verabschieden, was ist das? Ini bertemu. Janjian ya? Das ist verabreden. Ini verabschieden. Oh, beda ya? Ya, berbeda. Verabschieden itu berpisah ya. Ya, berpisah artinya verabschieden. Oke, kita coba lanjutkan ke dialog 2. Coba dilihat dialog 2. Rehan hat abgesagt. Ist krank und bla bla bla. Also, welche Reflexivverben passt zu dem Satz? Verba refleksif mana yang tepat? Sich entschuldigen. Ya, genau. Okay. Bagaimana bentuk kalimat lengkapnya? Coba Chelsea. Rehan hat abgesagt, ist krank und entschuldigt sich. Oke. Rehan hat abgesagt. Ist krank und entschuldigt sich. Ya, genau. Oke, saya tulis di sini ya, supaya teman-teman nanti mungkin bisa melengkapi di bukunya masing-masing. Rehan hat abgesagt. Kalau abgesagt, teman-teman paham artinya? Was ist das? Ini partizip 2 ya. Partizip 2 dari? Berkata. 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 Nein. Berbicara. Rehan. Iya, berkata. Nein. Belum tepat. Rehan ngomong. Nice. Jangan karena ada kata sagen, teman-teman mengira itu ngomong atau berkata. Nein. Ya, absagen itu artinya menolak. Oke. Rehan hat abgesagt. Rehan sudah menolak. Ya. Atau menolak atau apa ya istilahnya. Kalau diajak terus nggak mau gitu loh. Itu namanya absagen. Ya. Kita bisa bilang menolak lah ya. Rehan hat abgesagt. Ist krank. Dia sakit dan entschuldigt sich. Dan meminta maaf. Oke, entschuldigen. Meminta maaf. Dia sakit dan sudah meminta maaf, gitu ya. Oh, schade. Oke. Itu menolak itu absagen apa abgesagt? Absagen. Ini bentuk partizip zuainya, ya. Ini kan bentuk laki-laki ya, Bro. Bagaimana? Karena Rehan gitu dia jadinya kayak. Ayo, siapa duluan yang bertanya? Enggak, Sarah dulu aja, Sarah dulu. Sarah dulu. Gimana Sarah? Kamu dulu aja. Yang kan absagen menolak, berarti abgesagt juga menolak artinya. Nein, Ramania. Also hier ist perfect Satz. Ini kalimat perfect. Bentuk presence-nya Rehan sagt ab. Bentuk presence-nya. Ya, absagen itu adalah Trennbar Verben. Moment.
absagen. Wenn ich nicht falsch bin, ya, absagen itu trennbar Verben. Kalau presence, Oke. bentuk kalimat presence atau sedang terjadi itu belum lampau. Bagaimana? Rehan menolak. Bagaimana dalam bahasa Jerman? Rehan sagt ab, ya kan? Oh iya, Rehan sagt ab. Also Rehan menolak datang ke uh, pesta. Rehan sagt ab, die Party zu kommen, zum Beispiel. Ya. Nah, itu untuk kalimat present. Kalau bentuk kalimat perfectnya, Rehan hat abgesagt. Abgesagt ini partizip 2 dari absagen. Ya. Kita sudah belajar perfect, oke? oke. Ya. Oke. Er ist krank und entschuldigt sich. Dia sakit dan meminta maaf. Entschuldigen. Ya, sich entschuldigen. Artinya meminta maaf. Oke, sekarang kalimat keduanya. Oh, schade. Hoffentlich wird er schnell gesund. Dan was? Wer kann antworten? Siapa yang bisa menjawab? Coba. Nomor 2, kalimat kedua. Oh, schade. Hoffentlich wird er schnell gesund dan treffen wir uns. Dan treffen wir uns. Genau. Ya. Oh, schade. Oh, sayang sekali. Semoga dia cepat sehat. Kemudian kami bisa bertemu. Kemudian kami bertemu. Oke, perfect. Jetzt Nummer 3. Aku mau Kommst Prof du coba. auch zur Party? Oke, bagaimana? Aku mau coba nomor 3. Iya, silakan Sarah. Kommst du auch zur Party von Team Ich freue? Mhm. Ich freue Ya, silakan sampai selesai coba. gut an sein Party letztes Jahr. Oke. Moment. Bawahnya keine Ahnung, meine Schwester fährt auch. Mhm. Wohin soll ich gehen? Gimana? Mau dijawab sekalian? Apa kira-kira di situ? Oke, mungkin kita jawab yang kalimat pertamanya dulu. Kommst du auch zur Party von Tim? Ich bla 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 gut an seine Party letztes Jahr. Apakah jawaban Sarah sudah betul? Sich freuen. Also ich freue mich gut an seine Party letztes Jahr. Haben die andere gleiche Antwort wie Sarah? Ich erinnere mich. Ich erinnere mich. Okay, Chelsea, was ist deine Antwort? Ich erinnere mich. Erinnern auch. Mbak Jusi, wie ist bei dir? Ich erinnere mich. Okay. Also, die richtige Antwort ist sich erinnern. Ja, genau. Kommst du auch zur Party von Tim? Saya tulis langsung pas bagian jawabannya aja ya, supaya nggak panjang. Ich erinnere mich gut an seiner Party letztes Jahr. Artinya apa itu kalimat ini? Apa artinya kalimat yang tadi kita jawab? Kommst du auch zur Party von Tim? Kamu juga akan datang ke pestanya Tim? Ich erinnere mich gut an seine Party letztes Jahr. Saya ingat dengan baik pestanya tahun lalu. Ya, jadi dia mengingat
pestanya tim tahun lalu begitu. Ya, dan berharap temannya ikut datang ya seperti dulu begitu sepertinya ya. Ich erinnere mich gut an seine Party letztes Jahr. Kalau pakai ich sich freuen kurang tepat ya. Kurang tepat. Oke, dijawab keine Ahnung, nggak tahu. Meine Schwester feiert auch. Saudara perempuan saya juga merayakan pesta. Wohin soll ich gehen? Saya harus pergi kemana? Ya, ke pestanya tim atau ke pesta saudara perempuan saya. Dan mana kira-kira refleksi verb yang tepat? Sich entscheiden. Sich entscheiden. Also, wie ist denn Sama. bagaimana bentuk kalimatnya? Bagaimana bentuk kalimatnya? Wohin soll ich gehen? Ich kann mich nicht entscheiden. Ich kann mich nicht entscheiden. Genau, Ramania. Perfekt. Wohin soll ich gehen? Ich kann mich nicht entscheiden. Saya harus pergi kemana? Saya nggak bisa menentukan. Ya, oke. Jetzt der letzte Nummer. Frau Afi izin ke kamar mandi. Oke. Bitte. Vielen Dank für die Einladung. Leider müssen wir jetzt gehen. Also, bla bla bla. Welches Reflexivverb passt zu dem Satz? Sich verabschieden. Sich verabschieden. Bagaimana bentuk kalimatnya? Wieder müssen wir also verabschieden wir uns. Ja, verabschieden wir uns. Genau. Leider müssen wir jetzt gehen. Okay. Wir ja. Verabschieden. Wir verabschieden uns. Ja? Genau. Perfekt. Wir verabschieden uns. Kami bisalah diartikan dengan kami mengucapkan selamat tinggal. Begitu ya. Wir verabschieden uns. Schön, dass ihr da wart. Kemudian dijawab seperti itu. Ya. Terima kasih karena sudah datang. Oke. Oke. Das war's ya. Reflexiverben. Also bisher gibt es Fragen von euch terkait Reflexiverben? Dalam bahasa Indonesia apakah ada verba semacam ini? Sepertinya tidak ada. Sepertinya nggak ada ya. Betul. Karena di Aufgabe berapa itu 6b gibt es in ihrer Sprache auch Reflexiverben, vergleichen Sie. Dalam bahasa Italia itu ada ya, kalau dalam bahasa Italia. Also, ich spreche Italienisch. Wir haben auch Reflexiverben. Ja. Tapi dalam bahasa Indonesia es gibt keine ya. Oke. Ja. Braucht ihr noch Übungen für diese Material? Iya, brauchen Frau. Oke. Di brauchen. Ya, kita Aku belum coba. terlalu paham semua. Oke. Ya, kita coba kerjakan beberapa Aufgabe yang ada di Übungsbuch ya. Bitte öffnet euer Übungsbuch Seite 51. 51. Oke, mungkin sebelumnya saya tanya dulu. Teman-teman pernah dengar nggak sih sebelumnya
mich, dich, uns, euch gitu. Sepertinya teman-teman pernah belajar hal yang sama di A1. Itu namanya apa? Kalau teman-teman coba ingat-ingat pelajaran di A1. Reflexive Personal pronoun. Personal pronomen im nominatif oder akusatif? Akusatif. Akusatif. Genau, ya. Personal pronomen im akusatif. Jadi mich, dich, kemudian euch, uns. Itu personal pronomen im akusatif. Jadi bisa kita bilang refleksif pronomen dan personal pronomen im akusatif itu sama, ya. Bedanya hanya pada di pronomen RZS dan Z Anda atau Z mereka. Ya. Coba teman-teman lihat. Sudah dibuka halaman 51, Übungsbuch? Sudah? Oke. Sudah. Di kanan atas itu ada tabel, ya, Verben mit reflexiv pronomen. Reflexiv pronomen und personal pronomen im Akkusativ sind gleich, sama, ya. Zum Beispiel, du freust dich, ich sehe dich, sama-sama dich und dich. Bedanya dich yang di atas adalah dich untuk refleksif pronomen, dich yang di bawah akusatif, ya, personal pronomen im akusatif. Nah, tapi ada yang perlu di garis bawahi, ya, untuk R, S, dan Z, dia perempuan, kemudian untuk Z mereka dan Z Anda itu berbeda. Ya. Erfreut sich, kalau dalam bentuk refleksif pronomennya. Dan dalam bentuk personal pronomen im akusatifnya in, kan, untuk R. Ya. Zum Beispiel ich sehe ihn. Jadi berbeda. Begitu juga dengan Sie Anda atau Sie mereka. Sie freuen sich untuk yang bentuk refleksif. Bentuk akusatif, ich sehe Sie oder ich sehe Sie Anda. Ja? Also, versteht ihr mit der Tabelle hier? Ya. Oke, jadi itu menurut saya sedikit membantu, ya teman-teman. Jadi nggak perlu menghafalkan personal pronomen yang berbeda lagi, tapi pakai personal pronomen im akusatif. Ya, hanya berbeda untuk RSZ dan si Anda, si mereka. Oke. Kita coba lihat Aufgabe 6a. Welche Satzteile gehören zusammen, verbinden Sie? Bagian kalimat mana yang cocok dengan nomor 1 sampai 6 ini? Ya. Kita coba cocokkan. Jodohkan dia. 1 sampai 6 dengan A sampai F. Ya. Contoh. Nomor 1. Mona, wir treffen uns 8 Uhr, oder? Oke. Jadi nomor 1 itu pas zu B. Wir treffen uns 8 Uhr, oder? Nah, coba sekarang nomor 2. Was ist die richtige Antwort? Perhatikan subjeknya. Ya. Perhatikan subjeknya, karena pasti refleksif pronomennya itu adalah subjek itu sendiri. Ya, tapi dalam bentuk yang berbeda. Oke? Eh, yang 2, ya, ich freue mich schon auf die Party. Genau. Nomor 2, pas zu E. Ja, ich freue mich schon auf die Party. Saya rasa teman-teman sudah paham artinya, ya. Nomor 3. Nomor 3 pas Jude. Mona warum Erger studi. Perfect. Mona, warum ärgerst du dich? Mona, kamu kenapa kok kesal, marah, ya? Genau. Kemudian Mona menjawab, apa itu? Ah, ich ärgere, bla bla bla.
Was ist das Subjekt? Ich, Okay. ich ärgere mich über Ida. Sie ist nicht Ida. Iya. Ich ärgere mich über Ida. Sie ist nicht da. Ya. Saya Sie ist saya marah terhadap Ida. Ya. Dia tidak ada di sana. Oke. Jetzt Nummer 5. Ja, schade, aber Ja, Ida. schade. Mhm. Chelsea? Sie ist krank. Fast Jua, ya, genau. Ja, schade, aber Ida hat sich entschuldigt. Sie ist krank. Oke. Ya, tapi Ida sudah meminta maaf, ya. Dia sakit. Ach so, dann treffe ich. Mich nächste Woche mit ihr. Genau. Ach so, dann treffe ich mich nächste Woche mit ihr. Saya bertemu dengannya minggu depan. Ya, oke. Sampai sini apa mulai paham dengan refleksi verben? Ja, Frau. Ja, Frau. Ya, paham ya. Braucht ihr noch eine Aufgabe vielleicht? Butuh satu latihan lagi? Iya, Bu. Oke, boleh. Kita lanjutkan ke bawah ya. 6B oder C? Teman-teman mau mengerjakan yang mana? B atau C? C. C? Iya. Oke. Kita coba C ya. Also 6C. Ergänzen Sie die Verben und Reflexivpronomen im Präsens und Perfekt. Es gibt da die Optionen ya für die Reflexivverben. Sudah ada opsinya di sana, tinggal ditaruh aja di tempatnya yang mana ya. Oke. Zum Beispiel Nummer 1. Hallo Shirin, erinnerst du dich noch an mich? Oke. And erinnerst du dich noch an mich? Sekarang coba nomor 2. Nomor 2. Mhm. Wir haben uns letzte Woche bei der Party sehr gut. Noch einmal, sehr gut was? Wir haben uns letzte Woche bei der Party sehr gut unterhalten. Unterhalten. Genau, unterhalten. Bagaimana bentuk was ist das? Partizip Unterhalten. duanya? Oh. Bagaimana bentuk partizip duanya? Karena ini kalimat perfect ya. Di sana ada wir haben. Ya, ada Hilfsverb haben di sana. Unterhalten. Unterhalten ist auch unterhalten. Unterhalten. Oke, coba saya cek ya. Ist das so? Moment mal. Oke, also unterhalten ist unterhalten ya, partizip 2. Oke, correct. Danke sehr, Mbak Jusi ya tadi. Wir haben uns letzte Woche bei der Party sehr gut unterhalten. Du hast mir viel über dein Studium erzählt und das war sehr spannend. Jetzt Nummer 3. Ich habe mich jetzt auch für ein Studium entschieden. Entschieden. Entschieden, genau. Ich habe mich jetzt auch für ein Studium entschieden. Saya sudah memutuskan ya untuk studi. Saya sudah memutuskan untuk studi.
Coba nomor 4 sekarang. Ich bla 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 sehr für Jura und fange im September mit dem Studium an. Ich interessiere mich sehr für Jura und fange in September Studium an. Richtig. Ich interessiere mich, ya. Nah, ini teman-teman dapat satu refleksif verben baru, ya. Sich interessieren. Ich interessiere mich sehr für Jura und fange im September mit dem Studium an. Oke, nomor 5. Ich habe dir erzählt, dass ich bla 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 jeden Tag über meine Chefin bla bla bla. Dass ich mich jeden Tag über meine Chefin ärgere. Perfekt, ya. Genau. Ich habe dir ja erzählt, dass ich mich jeden Tag über meine Chefin ärgere. Oke, ärgere. Ingat dikonjugasikan juga. Dan ini bukan bentuk kalimat perfect ya. Ini kalimat presence. Das ist dann ab Herbst vorbei. Vielleicht können wir bla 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 ja mal bla bla bla. Wir uns, wir uns jaman. Ich. Noch einmal bitte. Was ist die Antwort? Vielleicht können wir uns treffen. Treffen, ja. Vielleicht können wir uns ja mal treffen. Ich bla bla bla, wenn du dich meldest. Ich freue mich, wenn du dich meldest. Ich freue mich, wenn du dich meldest. Viele Grüße und bis bald, Ivana. Das war super, alle danke ya. Saya rasa teman-teman sudah paham ya terkait Tapi refleksif. masih sulit. Tetapi masih bagaimana? Sulit. Oke, memang ya. Karena ini mungkin baru pertama kali, mungkin ya. Refleksif pronoun, refleksif verb. Ini kalau refleksif verben ini, maksudku sering dipakai di kalimat apa gitu. Sering Atau memang dipakai sehari-hari. sehari-hari. Sehari. Sehari-hari ya. Seperti kata kerja ini. Sepertinya sering keluar ya di kehidupan sehari-hari begitu. Sich ärgern. Ja. Zum Beispiel, wenn wir zu Hause und unsere Nachbarn sehr laut ist. Ja, dan ärgern wir uns. Natürlich. Ya. Kalau kita lagi di rumah terus tetangga kita ribut, kita pasti terganggu. Dan ärgern wir uns. Natürlich. Ya. Mungkin teman-teman banyak akan mengeluarkan refleksif verben begitu. Sich entscheiden juga. Ya, tergantung teman-teman nanti pembahasannya seperti apa ya dalam kehidupan sehari-hari. Sich treffen, apalagi ya, sering mungkin teman-teman dengar wir treffen uns heute Abend ya. Wir treffen uns morgen, okay? Und so weiter. Sich freuen. Sich freuen ini teman-teman bisa pakai untuk menggantikan ich bin glücklich. Artinya apa? Sama. Saya senang. Ya, contohnya, saya senang kamu kabarnya baik. Ya, ich bin glücklich, dass dir gut geht. Itu alternatif pertama. Tapi kita bisa pakai sich freuen, mungkin supaya variasi bahasa kita lebih beragam ya. Ich freue mich, dass dir gut geht. Oke, saya senang. Kamu kabarnya baik.
Oke. Apa lagi? Hmm. Saya senang dengan undangannya. Ya. Saya senang terhadap undangannya. Ich bin glücklich für die Einladung. Itu kan kayak sudah terlalu apa ya istilahnya? Biasa kalimatnya ya. Kita bisa pakai freuen, sich freuen itu tadi. Ich freue mich sehr für die Einladung zu deiner Geburtstagparty zum Beispiel. Ja, ich freue mich sehr für die Einladung zu deiner Geburtstagparty. Saya senang dengan undanganmu, undangan acara ulang tahunmu. Gitu ya. Sich interessieren. Ini juga bisa dipakai untuk apa? Ya, menyampaikan ketertarikan atau hobi kita kemana. Ya, misal saya tertarik mempelajari bahasa asing. Contohnya bahasa Jerman. Ich interessiere mich fremde Sprachen lernen. Ja, ich interessiere mich fremden Sprachen zu lernen. Zum Beispiel Deutsch. Ya, saya tertarik mempelajari bahasa asing. Contohnya bahasa Jerman. Atau mau menjelaskan hobi. Ich interessiere mich. Moment. Ich interessiere mich für Singen. Ich interessiere mich für Kochen. Ja? Oder ich interessiere mich für Reisen. Saya tertarik atau ketertarikan saya itu ke memasak. Ketertarikan saya itu ke liburan atau traveling. Itu juga bisa digunakan untuk mengungkapkan hobi kita apa. Ya? Berarti Jerman ini banyak banget pilihan Banyak banget. ya. Betul. Untuk itu ada tingkatan dalam bahasa Jerman ya, A1 sampai C2. Setiap tingkatan kita tuh sebenarnya mempelajari itu aja dalam setiap tingkatan. Yang membedakannya apa? Yang membedakannya adalah variasi katanya. Ya. Zum Beispiel, kita di A1 belajar kata unterrichten. Apa artinya unterrichten? Unterrichten? Mengajar. Ya, mengajar. Ich unterrichte Deutsch. Saya mengajar bahasa Jerman. Tapi kalau di niveau B1 ke atas, kita udah nggak pakai unterrichten lagi, tapi beibringen. Ich bringe Deutsch bei. Artinya apa? Sama, mengajar. Ya. Hanya katanya aja yang berbeda. Ya, seiring bertambahnya niveau kita, bertambah juga variasi kosakata kita. Ya. Kemudian apa lagi? Sama kayak ini. Misalnya glücklich, ich bin glücklich. Sepertinya itu di A1 juga sudah kita pelajari. Ya. Tapi kalau misal sudah A2, kita bisa ganti dengan ich freue mich. Und so weiter, ya. Setelah ini akan saya kirimkan list refleksi verben. Teman-teman bisa baca-baca untuk menambah kosakata juga. Oke. Silahkan kalau teman-teman mau mengerjakan 6b, bitte mach das zu Hause. Wenn ihr Korrekturen braucht, dan bitte schickt mir. Kalau teman-teman butuh koreksi, silahkan dikirim ke saya. Ya, nanti saya coba bantu koreksi. Apakah sudah betul atau tidak? Oke. Noch Fragen vielleicht zu dem Material Reflexivverben? Ja, noch nicht. Oke, keine Frage. Oke, keine Frage dann. Chelsea, wie ist bei dir? Ini sih Prof, saya izin bertanya. Jika kalau refleksif
verben, terus digabung sama modal verben. Seperti tadi kayaknya ada contohnya, itu susunannya seperti apa, Vel? Okay. Eine gute Frage, finde ich. Coba kita mana ya? Saya carikan di sini mungkin. Oke. Untuk kalimat pernyataan dulu ya. Wir wollen uns im Restaurant treffen. Kami ingin bertemu di restoran. Kita ingin bertemu di restoran atau kita akan bertemu di restoran. Wir wollen uns im Restaurant treffen. Tetap sama ya struktur katanya. Modal verben selalu berada di posisi kedua, kemudian full verbnya selalu berada di posisi terakhir. Hanya saja dia ketambahan ini nih, ya, refleksif pronomen setelah modal verben. Apalagi contoh yang lain? Ich kann mit dir in der Party unterhalten. Ja? Ich kann, Entschuldigung, ich kann mich mit dir in der Party unterhalten. Saya bisa mengobrol atau saling menghibur dengan kamu di pesta. Ich kann mich mit dir in der Party unterhalten. Können tetap berada di posisi kedua. Unterhalten terakhir. Mich, refleksif pronomen, steht nach dem modal verb. Dan apalagi contoh yang lain? Kalau ihmah semi ihmah semi mit dir treffen. Ich möchte mich mit dir treffen. Richtig. Ich möchte mich mit dir treffen. Betul. Ya. Perfect. Atau mungkin pakai subjek yang lain. Sie. Sie sollen sich nicht ärgern, wenn wir laut sind. Ja? Sie sollen sich nicht ärgern, wenn wir laut sind. Mereka sebaiknya tidak marah ketika kita ribut. Mereka sebaiknya tidak marah ketika kita ribut. Sie sollen sich nicht ärgern, wenn wir laut sind. Oke, itu untuk kalimat pertanyaan. Sekarang coba kalimat pernyataan. Itu untuk kalimat pernyataan. Sekarang bagaimana kalau kalimat pertanyaan? Coba ini dibuat ke kalimat pertanyaan. Wir wollen uns im Restaurant treffen. Wollen wir uns im Restaurant treffen? Wollen wir uns im Restaurant treffen? Einfach so. Ja, richtig. Wollen wir uns im Restaurant treffen? Tidak ada yang berbeda, hanya saja wollen berubah ke posisi pertama. Ya. Karena kalimat pertanyaan. Kemudian yang kedua, bagaimana kalau menjadi kalimat pertanyaan? Ich kann mich mit dir in der Party unterhalten. Saya bisa mengobrol atau ya melakukan hal apapun lah ya unterhalten bersama kamu di pesta.
Was steht in der ersten Position? Modal Verben. verb. Modal Modal Verb. verb. So? Kann ich Mhm. mich mit dir Kann ich, in der Park halten? kann ich mich mit dir in der Party unterhalten? Ya. Apakah saya bisa mengobrol dengan kamu di pesta? Kan ich mich mit dir in der Party unterhalten? Tidak ada yang berubah. Hanya saja modal verb beralih ke bentuk ke posisi pertama. Hmm? Nah, ini kalau diubah jadi kalimat pertanyaan juga bisa, ya. Mereka harusnya tidak marah. Mungkin kita ganti jangan mereka, tapi kami, ya. Kami seharusnya tidak marah. Sollen wir uns nicht ärgern? Wenn ihr laut seid? Ya. Apakah kami apakah kami tidak boleh marah? Ya. Dürfen kan di sini. Apakah kami tidak boleh marah ketika kalian ribut? Ya. Dürfen wir uns nicht ärgern, wenn ihr laut seid? Oke. Ini saya pakai alternatif UE ya. Karena typingnya saya belum ganti ke Deutsch. Entschuldigung. Harusnya itu umlaut ya, U umlaut. Seperti itu, Chelsea. Oke, paham. Paham? Oke. Tinggal ditambahkan refleksif pronomen setelah modal verben. Ya. Oke. Sonst noch Fragen? Alles Ya, alles klar. Alles klar? Oke. Kalau tidak ada pertanyaan, harusnya jangan ya dong. Nein. Ya. Sonst noch Fragen? Nein, alles klar. Ya. Oh Masih iya. artinya kan masih ada pertanyaan, kalau jawab ya berarti masih ada. Ya, so? Nein, ya, alles klar, oder? Oh, Alles nein. in Ordnung. Okay. Okay. Also das, wenn alles schon klar ist. Also, wir haben noch Zeit, ya. Saya coba lihat dulu selanjutnya apa di Kursbuch. Oke. Masih berkaitan dengan refleksi verben. Oke, coba sekarang kita balik lagi ke Kursbuch ya. Bitte, öffnet Seite 49. 49. Halaman yang sama dengan yang tadi, tapi sebelahnya. Oke. Aufgabe 7a. Bitte seht zusammen. Aufgabe 7a. Und Sie wählen Sie 4 Fragen. Gehen Sie durch den Kursraum und fragen Sie verschiedene Personen. Nah, di sini kita sprechen, ya, menggunakan refleksi Verben. Es gibt hier 8 Fragen mit refleksi Verben. Ya. Dan kita diminta untuk saling bertanya dengan teman kita. Oke. Zum Beispiel Nummer 1. Oke, also mit wem triffst du dich oft? Ya. Saya rasa teman-teman sudah tahu artinya ya. Nah, coba dibaca sendiri sampai nomor 8. Kira-kira apakah ada yang tidak dipahami? Boleh ditanyakan.
sebelum kita saling bertanya satu sama lain, ya, saling bertanya dan menjawab menggunakan refleksif verben. Itu artinya apa, Frau Avi? Yang nomor berapa? Nomor 1, yang mit wem triffst du dich oft? Mit wem Nah, triffst itu du apa? dich oft? Dengan siapa kamu sering bertemu? Oft, sering. Streites? Streites dari infinitif streiten artinya berkelahi. Ya. Mit wem streites du dich manchmal? Dengan siapa kamu kadang-kadang berkelahi? Ya. Also zum Beispiel, ich streite mich manchmal mit meiner kleinen Schwester. Contoh mungkin ya. Saya kadang-kadang berkelahi dengan adik perempuan saya. Was noch? Eh, Mhm. Nomor C itu trennbar ya kalau ya Genau, Wem. Trennbar. Teman-teman kalau kelihatan seperti preposisi di akhir, itu sudah pasti trennbar ya. jadi itu Ausru Aus, dari kata ausruhen. Ausruhen. Ausruhen itu istirahat ya atau healing. Ausruhen. Healing. Wann ruhst du dich aus? Kapan kamu healing? Ya? Atau kapan kamu beristirahat? Also ich ruhe mich am Wochenende aus, zum Beispiel. Frau, Argret apa, Frau? Yang nomor 3. Aduh, saya izin minum ya. Ärgern. Marah. Ärgern. Siapa yang bisa Ärgern. membantu? Siapa bisa Marah. membantu? Marah. Marah, Sarah. Terganggu, kesal. Marah atau terganggu atau kesal. Sudah? Sudah bisa kita mulai? Oke. Ya. Oke. Atau butuh contoh lagi atau sudah cukup? Bisa kita langsung mulai ya? Oke. Also, bitte. Wer möchte beginnen? Eine Freundin zu fragen. Jadi nanti kalian bertanya kepada satu orang dan nanti ketika sudah dijawab, tanya balik. Ya, pilih pertanyaan yang ada di sini, silahkan. Oke? Ingat, kalau ada pertanyaan one, berarti jawabnya menggunakan apa? Nebenzatz apa? Mit. Kalau yang apa? Nebenzatz when. Nebenzatz when. Genau. When itu dijawab, itu menjawab pertanyaan one. Ya, oke. Bitte? Atau saya mungkin yang mulai dulu? Ja, also ich frage an Ramania. Also, Oke. Moment mal. Also Ramania, mit wem unterhältst du dich gerne? Ah. Mit wem unterhältst du dich? Betul. Menjawabnya dengan bagaimana? Jawaban itu adalah pengulangan dari pertanyaan. Ich Oke. unterhalte mich
gerne mit bla bla bla. Ya. Ich Jadi, unterhalte mich gerne Mhm. mit meiner Freundin. Oke. Einfach so, ya. Mit meiner, oke. Meiner. Mit meiner Freundin. Mit ingat plus datif. Oh, iya. Oke. Und jetzt bitte Ramania fragt mir. Baju sih. Oke, nein, frag mir zuerst. Oh, astagfirullah. Oke, Iya, ya. jadi kita fragen und antworten. Noch einmal fragen und antworten, ya. Oke. Mhm. Frau Afi, wann freust du dich? Wann freust du dich? Okay, also ich freue mich, wenn ich viel Geld habe. Oke. Und jetzt bitte die andere. Jadi seperti itu ya. Frage antworten. Dan ulang lagi Frage antworten ya. Jadi saling bertanya dan saling jawab. Oke. Bitte? Mbak Jusi, Chelsea, oder Sarah? Ja, ich probiere. Hmm. Mm, Mit wem? Mit apa lagi? Iya, Mbak Jusi. Oke, Sarah. Iya. Mit wem study ich mal? Mit wem Nochmal? freitest du dich mal? Ich streite, ich streite mit meiner Schwester. Ya, tangkap. Itu berapa sering ya? Oke, tadi pertanyaannya Mbak Jusi bagaimana? Mit wem? Mit wem? Mit wem, bukan wie lange, Of. ya. Bukan wie lange, tapi mit wem. Tadi jawaban Sarah sudah betul. Coba sekali lagi. Ich streite mit meiner Schwester. Oke. Ich streite mich. Ingat refleksif Oh, pronomennya jangan sampai ketinggalan. Ya. Oke. Oke, jangan sampai ketinggalan refleksif pronomennya. Ich streite mich mit meiner Schwester. Oke, good. Jetzt Sarah fragt zurück zu Mbak Jusi. Mbak Jusi, Ja, ich bitte. möchte fragen, bei wem hast du dich heute bedankt? Hyun Budang. Mhm. Dengan siapa kamu hari ini? Oh, Also versteht dia mit der Frage, ja, Mbak Jusi? ich verstehe. Okay. Was ist deine Antwort denn? Abo, by when? Abo, gimana jawabnya ya? Nggak ada sih hari ini. Vielleicht bitte fragt, also Baik. bitte sagt etwas ya, apapun itu mungkin. Mungkin boleh dikarang-karang juga, ya. Untuk sekedar menjawab. Ih, ih bedang mi, Ich bedanke mich. ich bedanke mich Mhm. heute nih. Apa ya? Heute nih. Keine vielleicht. Oh, okay, also ich bedanke mich heute bei keine. Einfach Ich so. bedanke mich heute keine. Ya, maksudnya
Tidak ada yang membuat apa ya? Iya, Tidak ada hal yang butuh diterima kasihkan hari ini, ya. keine. Ja, also ich bedanke mich dann heute bei keine, okay? Das kann auch sein. Ja, gut, danke, Sarah und Mbak Jusi. Jetzt Chelsea, vielleicht mit Ramania nochmal? Okay, Ja, Frau ich. Ramania, wann rutschst du dich aus? Ah. Ich, ich ruhe mich am Wochenende aus. noch einmal? Moment. Ich ruhe, oh, apa ya? Ich ruhe Eh, mich. Genau. ich am Wochenende aus. Oke, ich ruhe mich am Wochenende aus. Betul, Maria. Jangan ragu. Oke. Sudah betul, ya. Langsung Takut. saja diucapkan, ya. Oke. Jetzt bitte fragt direkt du Chelsea. Oke, Mbak Chelsea, wann langweilst du dich? Hmm? Äh, hm, ich langweile mich, when when my wait, ich langweile mich, when mein Lehrerin Mhm. Meine. viel sprechen, meine Lehrerin viel sprechen. Ja, Phil spricht. Ah, spricht hat. Oke. Oke. Phil, mau pakai perfect jawabnya. Nah, iya. Oke. Oke. Phil gesprochen hat. Viel gesprochen. Oke. Ich langweile mich, wenn meine Lehrerin zu viel gesprochen hat. Oke. Das war super. Ja? So, das heißt Reflexivverben, ya, di mana kita apa namanya merefleksikan subjek itu sendiri. Oke? Ja, also wir haben noch circa 7 Minuten Zeit, aber das finde ich nicht genug, ja, wenn wir die nächste Materialien besprechen. Jadi kita lanjutkan minggu depan, oke? Ya, oke. sudah tidak ada yang perlu ditanyakan lagi. Alles Ich schon klar? langweile. Nine. 9. Nine? Oke, nine. Alles klar. Ramania langsung nine. Oke. Ntar takut salah bilang iya. Kein Problem. Okay, gut. Also, wenn es schon klar ist, dann kann ich die Klasse beenden. Ja, beenden. Also, danke sehr für heute alle zusammen. Wir sehen uns wieder nächste Woche. Ja, auf Wiedersehen. Danke sehr nochmal. Auf Wiedersehen. Vielen Dank. Auf Wiedersehen. Keine Ciao, Hausaufgabe. Vicky. Oh ya, Hausaufgabe tadi ada CLM. Sarah, ya di Tadi aku Übungsbuch. Übungsbuch, silahkan. silakan. Übungsbuch 6B. Ya, Übungsbuch danke. kapitel 4 6B. Silahkan kalau mau dikerjakan ya. Oke. Oke, nanti aku kirim ke Frau. Oke, Sarah. Danke schön, Frau. Danke, Leute.